Ecche video bot mui hom olode iruk jugor manuchunor mentality ani asole hedokken. Te mui ekko video degem, senne tumi buji pariba. Gelle helle hono ekkan jagat mane gari duj mara mari onei siyot mane glass-an bangi. Te se glass-ani je gariyanir je anani age, tomtomano se ana mane settor bettor oi puri age. Sibe ekko iye ekkan jagar nangi motor stand. Halik edokkani tomtom idukkun driver hono jone no babilakke. Muiyo personally mui scooty salang, mui bike scooty salang. Hono jone no babilakke je ei anani uguredi jodi by chance aro hono sigon guro garit guri jade jodi juri poronne ode puro haba hudu oi jebakkoi. Te ama sakka unot do pressure pore noi se iyegani, hi hoide, iyegani salele. Anani glass o ugure jodi tui gari salaccho, tyre bo hamakkai haba jebo tor. Halik hono jone sini iye guri nei. Te somaj society iya bade change noi. Somaj society change oide olode bekkunor same mentality tha lagibo. Bana sorkaro aja hi ate dong. Hoi ekkan jagat dekkong pode pode mane ekka gat gat oye pani jumi age. Se thanne mane sorkare guri dibo. As a good citizen, good Indian citizen, ami judi sunagorik oide oi, sen amaro duties age. Bana hi hoide, right to speech, mane fundamental rights, fundamental duties age amaro hoyekkan, nagorik kortobbo age sogan. Moulik kortobbo, iye, moulik odhikaro age. Te bana iye, sorkaro ajai no tene nijo ham nije gorana bala mone gurinei mui hi gocchong. Ar jehetu muiyo jang ijebe se pottanodi. Mo sakkabo puncture ole do mui tenga poije nei, mui hingiri sor guri. Te babilungi, sorondara loi suri suri se glass-ani suri suri drainot fele denai better. Manye no guriba, halik mui guri. Manye hi babodon no babodon sinno mor hissu eje no jai. Iyen ole hoda. Manuj, somaj, society change oide manujor mentality, sinta bhabana loi. Jekkene manuchun side gora duribakke ei jinissan edikken ami iyen sol guribong, se jinissan sorode hamakkai. Patturu turu.